Lunes ning ka-28 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ning balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Special intention kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Mauro Vitug, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Priscilla Juan, Henrik Gandersen, Leonelio Dizon, Briella Hope Lugtu, Mr. and Mrs. Alan Malio, Doktora Trinidad Roque Arcilla. Para king malaguang kapaldaran da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Michael Tandingan, Remedios Manansala, Doktora Demetria Barin, Giselle Swing. Ganakan tala naman ring kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Aurora Paule, Emigdio Lingad, Nestor Camacho, Osmundo Katakutan, Rosalina Ronquillo, Sabas Bansil, Alejandra Manansala, Purita Sarmiento, Reverend Father Sunny Ramirez, Aida Salome Cerdeña, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka para karela. Indu, alang using keka ke daralu, baladuan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang gagawang paralan king pangabait nang timawa ning kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang king kapamilatan mu, midala la ring sablang bansa king pamaniwala at pamamintu king Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang dana ning kasalpantayanan para karing tau king kasalukuyan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, ibat pa king pamagmula ning kekang Santa Iglesia, birian mu nong miparangalan ding larawan ning nuan a Indu ning Anak mu. Ipagalang mu sana ing ikaming magmasusi king fiesta ning Nuestra Señora del Pilar, mabiasa keng makitulad king kapanaligan na keka, para kang apaligayan kalupa na king pamibie-bie mitmung kapamintuan king kaburian mu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Galacia. Sasabian ning batas king mika adua yang anak a lalaki i Abraham, ing metung ayanak ne king metung a babaing alipan, at ing kadua ayanak ne king asawa nang timawa. Ing anak na ning babaing alipan, mibait ya king paralan a karaniwan. Ing anak na ning babaing timawa, mibait ya agpang king pangaku na ning Dios. Iti malyaring lawan anting mung metung a talimhaga. Deting aduang babai, lalarawan da la kekatamu ring aduang kasunduan. Ing metung karela, manibatan ya king bunduk na ning Sinai, at ding anak na, mengabait la king pangayalipan, at ing babaing iti, ya i Agar. Dapot ing maligayang Jerusalem, timawa ya at ya ing kekatamung indu, uling sasabian na ning kasulatan, "Magsaya ka, ikang baug a e pa bitasang mika anak, kulisak ka at manyambitan king mitmung tula. Ikang e pa bitasang miramdam, uling ing babaing mipaimburisan, mika anak yang lalung dakal kesa king babaing kautus na ning keyang asawa." Uli na nita, kapatad ku, e na katamu anak ning babaing alipan, nune anak na katamu ning babaing timawa. Inyang i Kristo timawa na katamu, buri na ing manatili tamung timawa. Uli na nita, manatili kayu sanang taung timawa, at e yu na ipaintulut ing mayalipan kayu pang pasibayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ikayung talasuyu ning Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Mananu na sanang ing lagyu ning Ginu ya ing purian da, ngeni at king kapilan pa man. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Manibat king aslagan ning aldo angga king albugan na, ing lagyu na ning Ginu purian ya. Ing Ginu mag-ari ya karing sablang bansa, lalagpus king banua ing keyang ligaya. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ninu ing kawangis na ning Ginung kekatamung Dios? karin king banuang matas tatando ya bat banua at yatu akit na. King pangapase ring kalulu king gabun keya lang babangun, tatas na no man ding atyu king malukang kabilian. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana nang Jesus, kabang pilulupungan de ring dakal a tau, karok da ring tau king panaun a iti. Manintun lang mala, dapot alang miyabie karela, subali mu king mala nang Jonas. Nung makananu yang meging tanda i Jonas karing tau Ninive, makanyan ya namang maging tanda ing Anak ning Tau para karing tau king kasalukuyan. King aldo ning pamanukum, talakad ya ing reyna ning mauli, at pamarsalanan no ring tau ning panaun a iti. Uling menibat ya king kasuluk-sulukan ning yatu, ban makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dapot ngeni, maigit yang e palak kang Solomon ing atyu keti. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive, at pamarsalanan da kayu. Uling inyang dimdam deng menaral i Jonas, pepainggulut la karing karelang kasalanan. At sasabian kung tutu kekayu, maigit yang e palak kang Jonas ing atyu ngeni keti. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Balikan taya itang ebanghelyu ketang Sabadu, nung atatandanan ye pa, no? Uling atin yang katuglung ne ini, bang anta mas maging maliwanag ya ing ebanghelyung mebasa ngeni, no? Itang ebanghelyu mebasa ketang Sabadu, ya pin itang anyang i Jesus, kaybat neng inulu o tinabi ing demonyu ketang taung alipnan na, ining metung a babai me-impress ya, at nganang migsalita, "Kapalad na ngana ning sepupunan a migdala keka, at ing babaing pepasusu keka." Mekibat ya i Jesus ngana, "Higit lang mapalad detang makiramdam at tutupad karing amanu nang Ibpa kung atyu banua." Mas mapalad la detang makiramdam at tutupad karing amanu na, no? So, kaybat na nita, ngeni king ebanghelyung mebasa ngeni, pekamasala nang Jesus. Dinatang i Jesus, anting metung a propeta, tagapagdala king mayap a balita, king mayap a balita ning kayang Ibpa. Dinatang ya e para magparangalan king kayang upaya. Dinatang ya e para kaybat nang depatan ing kayang misyun, palakpakan de ring tau. Dinatang ya e para king kayang sarili. Dinatang ya para ipasyag ing mayap a balita. At ing asahan a bunga na ning kayang pamanaral at ing kayang makapagmulalang depatan karing sablang tau, ya pin itang magbalik la lub, sumisi lang kasalanan, no? At magbalik la lub king Ginu. Ya pin yan ing dapat nang maging bunga. Dapot nang milyari, karening kasabi nang Jesus king Banal a Kasulatan ngeni, no? Kaybat nang depatan ing sabla-sabla, inulul na la ring masakit, penabi na la ring demonyu, penaral na ing mayap a balita. Kabira-bira, manintun lang tanda dening tau. At nanung sinabi nang Jesus? Karok da ring tau king panaun a iti, manintun lang mala, dapot alang mabie karela, subali mu itang depatan nang Jonas king Ninive. Ya pin ing babie nang tanda karela. At ing tanda a babie na karela ya pin i Jonas, a kaybat nang menaral karing tau Ninive. Ding tau Ninive, sinisi lang kasalanan at migbalik la lub king Ginu. Ya pin ita ing dapat maging tanda a dapat dang kilalanan ding tau. Dapot ding, lalu na ding Hudyu, ding kayang kasalang, no? Manintun lang bage makapagmulala. Balamu mo, ing pamanyapat nang mayap Jesus, ing kayang milagru, ing pamanulu na, balamu mo, pagnasan da mu rening taung dening ausan nang marok a tau, marok a henerasyun. Balamu mo, pagawa ra ini simply for entertainment. Balamu balang ma-entertain. Ita bang balamu mo, uling ing panlalawid da kasi, dening taung deni, deng Israelita, deng Hudyu, partikular dening mamuntukan na ning Israel, ampo rening makatua ning balen, ampo rening saserdote. Isipan da kasi, tau lang marangal. Tau lang matas a uri. Uli mong ila ring lahing pinili na ning Dios. So, matas la uri. So, dinatang i Jesus para mag-entertain mu karela. Ha? Balamu mo, entertainer ya mu i Jesus para karela. E de consider propeta. E ra kikilalanan da ing gagawan na as an entertainment, pero e ra pakiramdaman ing sasabian na, at e ra pakibaluan ing kabaldugan na ning daraptan nang Jesus. Ning daraptan nang Jesus. Uli na nita, manintun lang mala. Balu yu, ing kasalpantayanan, nung manalumpakan ya mu king bage makapagmulala, we end up para-parehung mulala. Uling ing kasalpantayanan, e ya manalumpakan king bage makapagmulala. Uling dakal a makapagmulalang mengapalyari kekatamu, nung pitutuliran mu. Pero saglawayan taya ing kekatang sarili, tutu tang maniwala. O ining metung a mali king kekatang panlalawe. Patse pisasabian ing kasalpantayanan. Ing taung sasalpantaya, mumuna nang diling-diling manifestation ning taung sasalpantaya, ya pin i-confront na ing sarili na. Patse akilala me ing lubusan ning Ginu, patse akilala me ing Ginu, panamdaman mu king sarili mu ing letsan mu, ing kasalanan mu. Yang muna mung panamdaman, anya pin, magbayu ka. Lawen ye i Pedro, yang muna neng akilala i Jesus. No? Anyang kayabe ne ning kapatad na, pepakilala ne kaya. At kaybat, ala lang ikwang asan. At kaybat inyang sinabi nang Jesus, "Ibaldug me keni ing lambat mu, manikwa kang dakal." Inyang manikwa lang dakal, nanung sinabi nang Pedro? "Dumayu ka kanaku, Ginu, Metung kung makasalanan. I Zacchaeus, inyang akilala ne ing Ginu, akilala ne ing kayang kakulangan. At mengaku, e detang e gana-ganang pirait na, bayaran na nung four times. No? Atin yang conversion. Ing bunga na ning tune kasalpantayanan, ya pin ing conversion, ya pin ing pamagbayu. Anya, agyang makananu mung sabian na sasalpantaya ka, kilala me ing Ginu, et cetera, et cetera, nung e ka magbayu king kekang pangatau, alang kabaldugan ing sasabian mung kasalpantayanan. Ing kasalpantayanan mu, sasabian, ay alang pamagbayu. Alang pamagbayu, ala yang kayabe conversion, ing kekang faith, e ya tutung kasalpantayanan. Ing kasalpantayanan mu, it's just a matter of intellectual assent, ngana pin. Bunga ne ning kekang Bible study, bunga ne ning kekang pegaralan. Angga mu ketang salitang balu ke. So what? Balu me. Balu ke, no? But it doesn't mean balu me, sasalpantaya ka. Two different thing. Balu me, so what? Ha? Ngeni, nung ing beluan mu, kasalpantayanan yang, kasalpantayanan, asin atin kang relasyun king Apung Ginu, mumunan diling gawan mu, ya pin ing magbayu ka king panugaling e makatula king Ginu. Magbayu ka king panugaling e makatula king Apung Ginu. Anya, ing bunga ning kasalpantayanan is conversion. Pamagbayu. If you will not be converted, then there is no faith in you. It is just an intellectual assent, ana pin. Maging kalupa mu la detang anyang, itang kwentu nang Jesus, no? Inyang dening kakatuk la king pasbul ning kayarian ning Dios, no? Katuk nong katuk. Pekibat na ning mamasbul, "E ra ko kakilala, dumayu ko kanaku," ngana ning Ginu. "Ay, kayabe ra kayu nganang mengan ampong memanunum, menaral kayu king karing kekaming streets, no? King kekaming lugal. Ot e yu ke kakilala?" Ing buri nang sabian ni Jesus, dening tau ngeni, deni, kakilala re Jesus, pero e la sinalpantaya. Bakit? E la migbayu king karelang panugali. Anya penabi na la, ikayung mangarok a dapat, dumayu kayu. E no tinggap, bista man balu re Jesus, kilala re Jesus, oneng angga ya ketang beluan, ausan ding intellectual assent, which is the fruit of dakal a pamagaral. Anya, ing dakal a pamagaral, e na buring sabian, it will lead to faith. Depende, it will lead to faith nung panamdaman mu king pusu mu itang letsan mu. Itang letsan mu. Anya pin, maralas kung sasabian, humility is the seat of holiness, no? Ing kababan lub, e pin ing pundasyun na ning kabanalan. Uling, nung ala kang kababan lub, ing buri nang sabian, e me kilala ing Ginu. E me kilala, magkukunwari ka mu. Everything is hypocrisy. If there is no humility in your life, na, then there is no faith. Uling, ing mumuna nang bunga ning kasalpantayanan, ya pin ing letsan mu, panamdaman mung malati ka arapan ning Apung Ginu. Anya pin ing maging bunga na ning kasalpantayanan mu, ya pin ing pamagbayu mu king kekang panugali. Manintun tamung milagro para salpantaya. Dakal a milagro mengapalyari kekatamu nung pitutuli. Ita mung migising ka itang abak, mabie ka pa. No? Ing e gana-ganang akakit mu, sinyalis na ngan ning Apung Ginu. Uling e gana-ganang akakit mu, ha? Lelangan na ning Apung Ginu. At iyan akilala mu nung sasalpantaya kang tutu. Anya, agyang nanung milagrung makapagmulala a malyaring tangalan tamu, e tamu mikakasalpantayanan. Uling akilala mu mu ing sabla nung sasalpantaya na ka. Akilala mu ing sabla, Akilala meng lubusan ing Apung Ginu. Ha? Karing sablang akakit mu, uling sinalpantayan na ka. Ing kasalpantayanan, ya ing pundasyun, ban akilala mu na ing sablang makapaligid keka, sinyalis na ngan ning Apung Ginu. Uling nung ala kang kasalpantayanan, agyang nanu pang makapagmulalang dinatang keti, agyang Jesucristo, tipa yang pasibayu keti, nung ala kang kasalpantayanan, e me mu rin kilalanan. Kalupa da ring Hudyu, ketang kayang kapanaunan. E me pa mu rin kilalanan. E me pa mu rin kilalanan. At ing kasalpantayanan, akilala mu king pusu mu, nung panandaman mu ing letyan mu. Potang akilala me ing Ginu, akilala meng lubusan ing Ginu, ing panandaman mu, ya pin ing letyan mu, metung kang taung makasalanan. E ka karapat-dapat man kaya. E ka karapat-dapat kaya. E pin yan ing penamdaman nang Pedro, "Dumayu ka kanaku, Ginu, metung kung makasalanan." Hanggat ala tamung kapanamdaman king anti kaniti, hanggat ala tamung pamagpakumbaba, tutung pamagpakumbaba, e taya a-claim ing kasalpantayanan king Ginu. Hanggat ala tamung kapagnasan ban ibayu ing kekatang sarili. Ibayu ing kekatang sarili. Bage-bage, balu tamung e makatula king Ginu. Ala tang kasalpantayanan. Nung atin man, ngana pin ing kasebian, dimut yang masyadu. Malati ya pang masyadu ing kasalpantayanan tamu. Angga ya pa ketang beluan, ala ya pa ketang tune kasalpantayanan. E ne kalupa itang balu ke ing Ginu. Ampo itang salitang sasalpantaya ku king Ginu, e la parehu. Balu me, bunga ne ning pegaralan mu. Kasi pegaralan me, nakarakal a balu tungkul king Apung Ginu, nakarakal a balu tungkul king Banal a Kasulatan. O neng ing question, ya pin itang mibayu ka pangatau. Migpursigi kang bayuan mu ing pangatau mu. Nung tutu meng akilala ing Ginu. Anya pin ing bunga na ning kasalpantayanan, ya pin ing kapagnasan king pusu mung magbayu ka. Magbayu ka king pangatau mu. Akilala mu ing kasalanan mu. Akilala mu ing kakulangan mu. Akilala mu ing letyan mu. Potang akilala me ing Ginu. At ing bunga na, ya pin ing pamagpakumbaba. Ya pin ing kapakumbaban, nga maralas kung sasabian, ya pin ing pundasyun na ning kabanalan. Nung ala kang kapakumbaban, e ka biasang magpakumbaba, ha? Kapilan man e ka maging banal. Kapilan man e ka maging banal. Kapilan man e ka milapit king Ginu. Uling ya pin yan ing sinyalis na, no? Sinyalis na. Dening kekatamung, ngening aldo ngeni, ipintagun pagmasusyan taya ing fiesta na ning Birhen del Pilar. Nung pilar, ibig sabihin, actually, ing pilar is pillar. Pillar, asias. Asias, no? Metung karing apostol ning Ginu, ya pin i Santiago, na menaral yang king Espanya, menaral ya king Espanya. At agpang king istorya ning Del Pilar, pepakit ya kaya ing Birhen Maria. Anya pin, potang atin kayung akit a pisamban ing kayang patron saint, ya pin i Santiago, no? Atin yang ating image na ning Del Pilar. Atin yang image na ning Del Pilar, no? Pepakit ya kaning Birhen Maria ketang metung a marmol a poste, no? Ketang metung a marmol a poste. At itang meging, itang pemalaguan deng Birhen ning Del Pilar. At ita agpang keng istorya, itang posteng a ita, dakal a milagrung mengapalyari. dakal a milagrung mengapalyari. At ing meging bunga na detang milagrung areta, actually, ila pin ding taung Kastilang mekomberti king kasalpantayanan, king kasaupan na ning Indung Birhen Maria, king pamanaral nang Santiago ning Compostela. Dakal la ring mekomberti, dakal la ring migbayu king karelang pangatau, king karelang panugali, uling akilala re ing Ginu. Tutu reng akilala, e mu itang abalu re, nune itang akilala re. Akilala re. Patse sinabi mung akilala re, atin yang aspetung relationship. Patse balu mung balu ke, balu me. Just like that, balu me. Alang relasyun. No, there is no relationship involved. Potang ing pisasabian, balu ke. Pero patse kakilala ke, kakilala ke. So there is a deeper relationship. Kakilala ke yan. Balu ke, igit sa pagetang balu ke, kakilala ke. There is a relationship. There is faith in that. So, ya pin ing bunga na ning kasalpantayanan. Ya pin ing pamagbayu. Nung panamdaman mu keng sarili mu, ala kang kapagnasan ibayu ing sarili mu. Nung panamdaman mu keng sarili mu, ha? E mu panamdaman itang kekang letsan. Nung manatili itang kekang ketasan king kekang pangatau. Uli mung makwalta ka, uli mung biasa ka, uli mung matas ka pegaralan, pagmaragul mu, at ding aliwa lalawan mung malati, hanggat makanyan ka attitude, ing kasalpantayanan mu, metung yang pamagkunwari. It is all hypocrisy. If pride ya pang mag-exist king pusu tamu, then our faith is not faith. It is all hypocrisy. Pamagkunwari mu ing kekatang kararaptanan nung alang pamagpakumbaba, nung alang pamagnasang ibayu ing sarili tamu at iyakma king lupa nang Jesucristo. Alang kasalpantayanan, metung ya mung pamagkunwari. Anya pin, mibilang tamu karing sasabian ning Ginu, karok da ring tau king panaun a iti. Manintun lang mala, dapot alang mala, nune mu i Jonas. I Jonas, anyang menaral ya karing Ninive, ding tau Ninive, migbayu la, meniwala la, at migbayu la. They were converted. Uling sobra-sobra ing kasalanan na ning Ninive ketang panaun a ita, at penaral nang Jonas, nung e ko magbayu, miparusan ko ngan. Minisip la ring tau. Pekiramdaman de i Jonas at migbayu la king karelang panugali at miligtas la king maragul a kapahamakan. Uling meniwala la, sinalpantaya la, at migbayu la king karelang marok a panugali. Iti ya ing tanda a lalakwan nang Jesus karing tau ketang panaun a ita, makanyan mu naman kekatamung sabla ngening makiramdam king amanu na ning Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Kakaluguran, migit o kumulang, kawangis tala ring Judio king panaun nang Jesus. Halus e tala apapansin ding alang patugut a tanda a iparala ning Dios kekatamu. Aduan ta keya ing ibuklat no ring mata tamu at balugbug. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, iya sana ing maging mayayakit a tanda para karing sablang tau, ban akit dang misusundu ing magligtas nang dapat Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pamuntuk politikal, akit do sa ring tanda ning panaun a kukulisak para king kalayan, katarungan panlipunan, at pante-pante makataung karapatan para karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang panigapu para saup at lugud, damdaman da sa at tanggapan ding karelang parang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, akit ta la sa at damdaman ding tanda a babie ning Dios kekatamu king kalikasan, king bie, karing kapalyarian king aldo-aldo tang pamibie-bie. Apansin ta la naman sana ring tanda a iparala ta king metung at metung, king pamagnasa tang lugud, kapatawaran at pamanalastas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, lalung-lalu na di Rosmita Ruiz at Marisa de la Cruz. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, o Ibpa, kapamilatan ning kekang Espiritu, pakilala mu kekami ring kekeng katungkulan at ing tune rang kabaldugan ding kekang tuntunan, ba mi lang atuparan at apangintuliran ming mirakayanan king kekang kaligayan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban duli king kekang kayapan, ding aming tinape ampang mi keka, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban duli king kekang kayapan, ding aming alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, iti sanang pamidaun mi kaniting sakripisyu king kayaldawan ning kapigaganakan mi king Nuestra Señora del Pilar, alang-alang mu rin king saup ning grasya mu. Papalyarian na ke sanang maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria king lagyung Del Pilar. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen a kekang pinili maging indu ning bugtung mung anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang anak, a beit na antimong sala ning metung yatu. Uli nita, Kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang ning mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, Nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kasmuan a amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. O bayung Eba ning bayung lelangan, kekami balita bayung kanwanan, balita ning anghel, uling Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, ngening papalyarian mi yang makinabang king binunga ning alang anggang kaligtasan, ipanigapu mi king ikaming magmasusi king kapigaganakan king Indu ning Anak mung bugtung, kamtan mi sana ing kaganapan ning kekang grasya at ing alang tuknang a panyulung king dalan ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Mame kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang sumising kasalanan, magbalik lub king Ginu, tanda ning kekatamung kasalpantayanan. Salamat king Dios.